Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob nej sawv daws. Lub sij hawm ntawm no yog 93 yav li tsaus ntuj uas hais ua 5 teev taws. Kuv Paj Thaj Qab Choj yuav rau los muab tej xov xwm ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb cov uas lav rau lav xya ib lub xeev yuav txawv ib yam. Tsam no nej ib txhia mas tseem rau siab ntso nyob puag pem teb thiab puag pem hav zoov sab qab teb Oklahoma, mus rau Kansas, mus rau California. Zoo siab tos txais koj thiab koj tus phooj ywg los nrog kuv mloog xov xwm rau ntu li ntawm no. Yuav ua rau koj pom hais tias lub ntiaj teb nim no sawv daws kawm txawj kawm ntse kawm txuj kawm ci los mus yog daws kawm los mus dag noj dag haus, kawm los mus sib ntaus sib tua. Peb muaj ob peb tug ntxhais Hmoob keej kawg kiag mus dag tau cov nyiaj rho thab na qas ntau kawg nkaus. Cov no sis kuv qhuas nyooj. Tus thwb ib rho tsis tau ntau mus rau Nplog teb lawm, nej hnov tias yog Colonel Ham Choj tus ntxhais Paj Nyiag Ham. Tus no mas tsuas rho tau tom thab na qas li 300 txhiab, tab sis tib ntev los lawm na, ces tej zaum twb siv tag lawm. Lawv ua ib co neej nyob rau teb chaws no vaj tse zoo heev. Koj tsis xav txog hais tias tib pliag ntshis xwb yuav poob tag nrho, yuav mus nyob khuam ntab thiab khuam ntuv, noj nram nqaij ci los yog noj lub niag hem npawv nkawm los lub niag npav kawm khees xwb los niam nqhis nqhis qhuav siab qhawv, yuav hu tsis tau lawv xa tuaj nrog rau daim phiv xam. Hnub no lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraine kev sib ntaus sib tua, lub 9 hlis ntuj hnub tim 13, Lav Xias tau sim yeeb yam tes taw ntawm cov teb chaws NATO, seb NATO heev npaum li ntawd NATO puas yuav muaj cuab kav. Hnub no yog 13 yog nrag hmo na, ho puag hnub ib mas yog puag hnub vas thib 8 uas lawv tua rau teb chaws uas lawv hais Poland no 19 lub, ho hnub no yog nim no Lav Xias sim kiag mus rau lub teb chaws Romania, cov nroos ya mus rau lub teb chaws Romania, sim seb NATO thiab Romania thiab EU heev npaum li cas tua kiag. Thov caw koj tus phooj ywg los nrog kuv mloog rau lub tsam thawj ntawm no. Romania pom tau lawm hais tias cov nroos no ya puag tom teb chaws uas nim no Lav Xias tuaj rau Romania lawm ces Romania yeej tsis pom qab ua li cas, txhij peeb zeej peeb muas sawv los kom txij, peeb zeej peeb muas sawv los kom txaus, tib teb dav hlau F-16 ya plwb plaws rau puag saum nruab ntug. Kuj mus nrog cov uas nim no nroos tuaj sab tom Lav Xias sib ntaus sib tua rau saum nruab huab nruab cua, ua rau cov nroos tuaj sab Lav Xias ntawd tuaj mas nws tuaj qab qeeb thiab nws tseem tuaj yuj, ces pom chaw ces lawv mam tua ces lawv twb muab txais poob tag nrho rau ntawd lawm. Ces lawv thiaj paub tias zaum no lauj, peb teb chaws EU cov niag tsov tom hle ci no, niag khav theeb thiab khav yawg npaum li no, zaum no nws tuaj sim lawm lauj, tuaj lawm tiag tiag lauj, xa nws poob tag nrho. Tab sis mas kuj tsis poob rau hauv ntiaj teb, poob rau saum ib nta ntuj tawg tag nrho. Dhau ib qho ntawm no yog ib qho lom zem, kuv piav qhov lom zem tab sis qhov no qhov qub xwb. Lub nroog los yog lub khuam lawv tias Leningrad xyov yog nyob qhov twg lauj, Lav Xias lub nroog Leningrad, xyov puas yog nyob lub ntawm Germany los xyov nyob lub twg, ya ntawm Ukraine mus rau puag pem yog 1900 kilomev deb, tej zaum ntshe yog nyob rau sab qaum teb daum xib daum npu lawm lauj. Lub nroog Leningrad ntawm no muaj ib lub npus li xav los yog ib lub hoo ngam ua nim no roj mas yog ib lub lam dav thib ib loj kawg nkaus nyob rau teb chaws Lav Xias. Ukraine tau txhij peeb zeej peeb muas ya raws nruab ntxiag mus rau lub hoo ngam ntawm no, mas lub suab nrov nroo ntws cuag xob quaj los mus, lawv xav tias ntshe nuclear thiab plas mas nus tuaj cov neeg pej xeem nyob rau sab Lav Xias tid. Tab sis tsis hnov suab tawg thiab suab muaj ceem tsuas phom no, suab nim no kub hnyiab thiab suab nrov nroo ntws xwb. Yog ua li cas lauj, yog dab qas tsi tus xwm txheej dab tsi yuav muaj cov lub suab nplaim taws sib ntswg yog no? Lav Xias mas xav zog hais tias, o, no yog Ukraine cov peeb zeej peeb muas, yog cov me ua lam dav qhuav noog liaj noog tus tis ncab xwb, es ua cas ho yuav tuaj txog rau peb lub me teb chaws no tib teg. Yawg Putin lub siab, yawg Putin mas ko taw zaum no thiaj paub tias, ho, lub nroog nim no Leningrad no nyob deb npaum li no lawm, ua cas ho yuav ya tau tuaj mus deb npaum li no? Yog ua li cas ib tsoom phooj ywg? Yog hnub no nej thiaj paub hais tias lub nroog uas nim no Leningrad ntawm no lawv hais hauv no mas kuv muab mloog ob peb lwm kuv tsis to taub thiab hais tias tau 450,000 npas los no na, 450,000 npas los tau ib hnub no na, ces yog tau ntau. Mas thaum lawv tuaj tua ntawd yog tuaj tua rov rau hmo ntuj no mas tsuas hnov suab nplaim taws thiab suab nrov nroo ntws xwb, ces thiaj paub tias yog qaum ntuj thiab ntiaj teb tso dab nroos los rau hauv lawv lub nroog ntawm no. Thaum ntej mas yeej xav hais tias nrov nroo ntws npaum ntawd ces yog nuclear, tab sis yog nuclear ntshe yuav teeg caj ua suab quaj suab nyiav suab tuag ntsaj zom zaws, ua cas tsis pom muaj qhov no li. Ces mam tig saib ces yog tib co nroos tuaj hlawv lawv lub qhov roj, lawv hais tias Leningrad lub qhov roj loj ntawm no. Ntawm lub Leningrad qhov roj ntawm no mas nws tsis yog muaj roj xwb na, lawv teb chaws no mas lawv hais ntau ntau yam, ncej thiab no, ncej thiab xyov dab tsi thiab, tseem muaj ntau yam nyob no thiab. Mas lawv tuaj tua rau qhov ntawm no yog 1900 kilomev ua rau cov ncej los mus rau cov nab mas los mus rau cov no mas puas tsab thiab puas tsuag tsu tag li lawm. Lub sij hawm no cov pej xeem mas lawv kuj txom nyem qhov roj, lawv thiaj tias deb npaum li no, rab teb rooj ntug no cas koj ho yuav tuaj txog no yus nuj nplhaib. Tim yog yog lav xiam pub thawj pheej hu hu kuv es kuv thiaj li tuaj xyuas nws xwb. Ib tsoom phooj ywg, koj yeej tsis xav txog, kuv yeej tsis xav txog li na. Hnub no koj tuaj txog lawm ces yuav tau rau dej rau cawv rau haus ntag lawm ib tsoom phooj ywg. Tam sim no nyob rau sab teb chaws Lav Xias thiab Ukraine ntawm no, hnub no yog ib hnub uas sib ntaus sib tua loj kawg nkaus li. Lav Xias yeej tsis xav txog hais tias yuav muaj hnub no, lawv hais hu no. Tab sis tsam no los txog hnub no lawm yuav ua li cas? Tag nrho cov niag teb chaws EU, Europe sab tid mas lawv tsis koom tes thiab tsis koom taw na. Muaj ib nrab ntawm 32 lub teb chaws cov EU no muaj 27 lub teb chaws yog yuav koom siab thiab koom ntsws tua Lav Xias, lawv yeej tsis tshua kam, cov coob yog cov tsis kam. Ces lawv sib hais tus kas mws nrab nyiaj txiag mas nim hais tias yuav pab nyiaj mas nim hais yuav pab riam phom, nim yuav pab mus txwv, nim yuav pab tub rog no mas yog lawv muab tus kas mws ntawm Lav Xias li Lav Xias dag lawv tias tua kiag nuclear, tua kiag nuclear no ces lawv siv kiag cov no mus thiab xwb no ces Lav Xias kuj ntshai, lawv los kuj ntshai yog ob tug nyuj teb nplua lawv tsis thau loo rov nrau no, pheej ua li tas zog xwb. Lub teb chaws Askiv hais tias xav paub lawm hais tias nej lub sab teb chaws EU, Europe no los tau Askiv tawm khiav tawm ntawd los, cov niag tid mas yog ua ib tsig mas sib hem sib hem sib tham, tsis muaj laij muaj los li, tham tsis paub xaus li. Askiv hais, yog nej coj li tus no xwb ces Lav Xias noj yuav yooj yim na. Qhia rau nej sawv daws tau paub, peb Askiv no mas yog peb tau hais lawm ces ua li os. Nej cov tid yog yuav lawv thawj nyiaj nej tsis kam ne, cov nyiaj nej muab ywg tau ntawm Lav Xias no 300 tawm billion ua cas nej tsis muab coj kiag rau Ukraine, Ukraine yuav nyiam muab hlawv yuav nyiam muab ntxeev tiaj khwb rwg los xij peem los es nej puas muab qab qhab rau tos tsis pub rau Ukraine, es tsam ib ntsis Lav Xias rov qab tuaj txeeb nqa tas ne. Nej tsis muab Ukraine siv tas los kuj tas li xwb, nej ua cas? Cov ntshai plaub tsam yus tuag lawm los tshuav cov nyob tub ki tau ris nuj ris nqis, qhov ntawd yog nyuaj ua nyuj thauj nees ua nees ris. Cov no ib nrab yog kuv hais xwb, lus kiag mas Askiv mas tsis hais cov lus no na. Askiv yog li muab siv kom tas los, tsis nej tseem ywg los xyuas cia ua dab tsi na. Lav Xias tias nej siv ces peb ntaus nej xwb no, nej siv ces nej tub sab xwb no. Ntshai tas li lawm, lub teb chaws Hungary thiab Slovakia hem xwb ces cov niag EU tid cia li nyoos tas. Dhau ib qho ntawm no yog nej pom nyob rau ntawm kev sib tawm tsam nyob lub teb chaws Nepal, Nepal, yog nkaus li uas cov kev cai Nplog, peb nyob teb chaws Nplog lawv tias xav tha na la na paj xav xoo pes caub phaj thiab lav pes xim qhab xav hab koj. Tid ces yog xyov puas tiam twg los teb chaws Nepal, Bangladesh cov teb chaws tid mas mus rau Sri Lanka mas lawv yeej ua li no, kiv mus kiv los ces cov nyiaj ntawd cov nom yog nom qub ces yeej noj tas li. Zaum no mas tus nom uas pog laus laus ntawm no nws twb muaj 70 tawm xyoo lawm, lawv muab nws los ua nom, tab sis nws tias nws tsis ntshaw nom, nws yuav ua 6 hli xwb, nej kom nws ua ces nws ua 6 hli. Tom qab 6 hli ces muab rau cov hluas, cov hluas tam sim no mas tib co hluas yug puag thaum uas nim no 80 rov rau saud sawv los tawm tsam xwb, xa ua nws lab thab npas poob tsev tag hle liab qab tag npaum nkaus. Peb yog Hmoob Vaj, peb yog Hmoob puag nram California lub uas lab lawv tus poj niam tuaj ua luam ntag. Zaum no mas pom nyuj nqa hlo peb tug tiaj ntees lawm xwb, xyov yog lawv muab nab ntim los xyov ua cas ho nqa tau peb tug cov ces mas ntaus mas ncaws ib tug lab qhab nab thab npas xa poj niam tuag tsa los hauv yawg ua ntsaj ntsaj tawm nraum zoov thiab xyov ua li cas los ze tiag tiag lauj. Kis los mus rau lub teb chaws uas lawv hais tias Indonesia muaj ceem tas zog thiab tab sis tsis tau theem qab ntawd. Dhau qhov ntawm no yog lub teb chaws Venezuela. Venezuela nyob ntawm peb qab Amelikas ntawm no, hnub no yog vas thib 14 ces yog 13 yog nag hmo sab tid nram Venezuela nrad. Ib lub nkoj nrov rhev tuaj mus ces Amelikas muab puav kiag tau, Amelikas muab ntes tau, lawv muab kuaj tas hauv ces tsis muaj dab tsi, Amelikas muab tso lawm. Venezuela tsis zoo siab li. Lub ntawd yog lub nkoj tuaj mus nuv ntses xwb, muab ntes li ntawd mas muab pav li ntawd mas tau 8 xuab moos. Amelikas tias, tuaj dhau peb ciam dej ciam av, peb tseem nyob rau Txoj kab uas nim no ntiaj teb khiav xwb, tuaj ncaj ncees peb kuj ntes xwb, ntes kuaj tas tsis muaj peb kuj tso xwb. Es peb nim ho muaj li cas no, tus huam nab laib huam nab yeeb ces yog Maduro ntag, kom nyob twj ywm. Thov lauj, thov kom Maduro thiab Venezuela thiab Amelikas thiab Trump tuag kiag. Thaum Trump los ua nom thawj Trump yeej tshem os, tab sis nws Joe Biden ces tso cai rau pej xeem. Kuv tsis paub Mis Kas teb no li na yog. Ua cas cia li qhib kev rau neeg tuaj coob tsis coob rau teb chaws Mis Kas no li ntag, nyob tsis muaj ntaub zaum tsis muaj ntawv li ntag lauj. Xyov kuv tsis paub tias cov kev cai no mas lawv kom tuaj pov npav kom lawv li mus thiaj luab yeej tsis pov rau koj li na. Tuaj txog teb chaws no na yog, dhau ib qho ntawd tam sim no lub teb chaws Askiv los mus rau Fab Kis tid ces cov neeg tam sim no sawv ua npaim ua npua no ces teb chaws xa xab nas Muslim xwb ces suav ntsiag tas lawm. Nej hnov hnub no ib qho Elon Musk cem lub teb chaws Askiv thuam lub teb chaws Askiv na. Pej xeem nyob nyob Askiv hauv mas ua txhaum cai muab ntes kawg, tab sis cov neeg tuaj ua luam yeeb luam neeg tsis muaj ntaub ntawv nyob tawm tsam ho tsis ntes kawg no yog nej ua dab tsi li ntawd lawm. Ua, nej Askiv no ntse kawg, ib leeg kuj thuam ib leeg. Zoo nkaus peb teb chaws Amelikas no thiab ntag lauj. Cov neeg ua txhaum tuaj tsis muaj ntaub muaj ntawv tshuaj tsis kam ntes lawm, tshuaj npav mus ntes txoj kaus lias o yus. Ib tsoom phooj ywg, ntuj xov xwm los lom zem yav tsaus ntuj no piav pem los xaus li no. Yog ib pliag nej nkag rau kuv tus dau tawm zaj plab Vaj Qha Xaum poob 700 txhiab nrog rau Nom Pov yuav tawm los tom ntej no. Hu, tom Hmoob Vaj ruam Hmoob Vaj dev yuav dab uas tam sim no tawm ib qho Vaj Qha Xaum pem no mas nej yuav pom xwb xwb lauj. Ib tsoom phooj ywg, ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog thiab koj tus pab tham los yog koj tus nim no tuaj caum kuv yog nim no pab tham qab choj. Ntawm no mus yog kev lag kev luam xeev California tuaj txhab Hmoob 5592604335, yuav qiv nyiaj tau rau koj 5592604335. Yog koj tsis tau nyiaj mus siv, tsis tau nyiaj mus ncig ntuj, tsis tau nyiaj ua lag ua luam yuav tsheb no los hu rau 5592604335. Dhau los qaum teb xeev Minnesota, niag Ntxuab Txoov Xeem Yaj, nws yog ib tug niam tsev muag laj ib sa las, nws muag laj ib sa las ntev lawm. Yog koj xav tau ib qho laj ib sa las hu dua nws 8176093444. Tus uas tho plawv tho raum tho tsib tho pos caj pas ntuj li kuv no tib tho ho no lawv no los koj nrog nws tham tib si, nws yuav a thib npais tau rau koj 8176093444. Peb mam sib ntsib dua.